Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni 1st August 2026 ahitan, August lha ihung lut kit tauvin, kum jong hi achaina lang hung mano kigo kit jing ahitan, hijeh chun kanam mite ho iumna cheh uva hiche tobang video vethei nalai dinga damna hiselna eipe Pathen amasan ithangvah uvin ahi. Tuni nikho a isei diu hi ahile, MNYO in demand abolin, hiche demand abolpa chu ahile, Naga area sese ahi, Kacha Naga hon aseinau ahin, Kacha Naga area ho sese ahi, Cobra ki withdraw hen. Na, Cobra ho ladoh uvin. Ajeh chu amaho hi keiho against a natong ahiuvin, kami kasa eithapi u ahin, kagamsung u hi battle zone ahipoi, kikaptona ding ahipoi ti ahi thuphon ahin bol uve ti hi mo ahin. Ahile hiche chungchanga hi ipi bola Kacha Naga hon hiche chan geiya hi thu ahin sei thei u ham ti ho hi abanbanin mipin ihet themna diuvin bailam thei pena ahin sei diu tuni video a hi saulou cha a ihin chaigot diu hintin. Amasan i topic uva ina lut masang uvin, nute ho panlahna jala tuni chan geiya economic blockade che jinga, hoilai hoilai mun hijongle tulai igamsung inamsung boina ahi amatonga pang hi nute ho ahiuvin, tua jong hi highway ni tah atoupha uva, Kacha Naga hon economic blockade eibol khum pau hi counter kibola amaho, eiho eibolna bangbang uva amaho jong lethuh ding ti ahi, counter economic blockade kibol khuma neh le chah ho jouse igamsung uva ahin jotpana ho jouse phatetah a check kibola, amaho neh le chah ding ho hi tuni chan geiya akicheck doh ho jouse khatcha jong kilha nailou ahi ti hi iga hetthemna diuva ihin phon u ahin, tuni checking abolna ho mang chu ivetna hile lungmon mon, lhamon mon aumin, chule nute ho pachat aum lheh jeng uvin. Milong hon agari noi lang uva tyre khat akoi uvin. Hiche tyre sunga chu ju ho ahin, ahiloule anche louhing ahin asel uve ti ho jong chu ahin ban loi lha u ahin. Hiche tobanga check hoi tahtah akibola, eihon jong counter economic blockade kibol khuma, igam inama dinga tuletua Kuki tah chanu hon genthei hahsatna thoa pan alah jing u ahin. Hiche tah chanu ho panlahna hi ikama pachat keu hilouvin, inam sunga lunggel thei deu ti ding ham, ahiloule igam inam ngailutna neiya, imi isa ngailutna neiya, tunia igam inama dinga panla ho ken jong amaho panlahna ka support e tia sum le pai neokhat dongkhom u hitin, tunia igam inam genthei hahsatna amatonga pang ho kithopi ute tia chu KCF hon tohgon hung kineiya, hichea hi donation hung kibol ahin, ahithei ahile kanam mite ho hiche video vea, tunia hiche video hin mu jousen athahbeh in ilung u gel kit u hitin, tunia igam inama dinga pan hinla a, igam inama dinga asun ajan umlouva, jan jongle hitia hi thousi thouvai lah a geh uva, sun jongle go dai, go ju hen, daikai jongle nisa sa jongle hitia hi nen dehduh hijongle sepai toh kinoto ding hihen, police toh kinoto ding hijongle amatonga panga hitia chu ready sa a pang uva tohgon nei jing ho tunia kithopi ute ti chu eihon ikithopina thei pen u chu atam kahepoi, alhom kahepoi, hichea inute ho, inaote ho, ichate ho dinga hi pan ilah uva, tunia hiche GPay scanner jong ahung kikoi in, a number jong akikoi in, Hichea kona jong hi, ipi uva hita chu, kithopina ihin bol thei u. Nang jong a front line a chu gading khel khel hi jongle chun, a highway blockade na a chu gading khel khel hi jongle chun, tuni a pan nalah ahile, na gam na nam, na ngailutna, na vetsahna jal a, nangin jong pan nahin lah ahi ti pa chu, iga gel theina diuva isei u ahi. In tuni a jong hi ga ve leu chun, ani ni channa ahitan, 2 days ahitan na. Tuni puma hi nivei ihin tahdoh nau ahitan. Jan hi a chu mi 14 in pan ahin la ahin, tuni a hi ga ve leu hen, mi 15 a patna 31 chan gei in pan ihin la kit uvin, hichea pan la ho lah a hi mi ni akibang chan a hung sang a um in, hiche ga ve leu chu amaho jong hi tuni a, tahchanu ho panna a hi ga pang khel khel hi jongle, amaho khat le ni, minute 1 minute 2 cha hi jongle, lungmong tah a, lhamong tah a ga um theina diu le, akipahna diu ti a, 100 200 hi hen ahilouleh, 1000, 2000 hen, 10000, 20000 hi jongle, hita chu eima thei kham kham, eima kipahna kham kham a ihin pehdoh na pau chunga, tuni a 15 a pat a 31 chan gei a pan hin la a, tahchanu ho, i gam i nam ngailu a pan la ho dinga, nanghon jong pan nahin lah jeh uvin, Pathen in tuni a hichea i gam i nam a dinga na pehdoh sang uva, ale a tamjo in phatthei nahin boh kit tauhen ti jong chu kahin seidoh ahin tin, chule tuni a 15 a patna 31 chan gei a pan hin la ho jouse chunga jong avelin kipah thu iga phong kit uvin ahi. Amin ho hi aban ban a hin simdoh ta hi jongleu hen, hiche hi imu soh kei u ahin, tuni a Kuki chaten hiche tobang tohgon inei lai uva, ken jong pan kala e ti ga het theina dinga chu imin ho jong aban ban a hitia hi hung kitahdoh ji ahin, koi tobang amin kitahdoh lou aum kha a, akihei aum kha ahile, inbox a na screenshot toh nin vel thot kit thei uve ti jong chu kaga phon thei in tin, tuni hichea donation hin bol lah a atampen mi ni aumin, akhatna hi Laltlanzova ahin, ama hi Mizoram a kona ahin 1000 ahin toh in, chule Jamang Touthang aman jong, 1000 ahin toh e ti chu, amani hi tuni a dinga asangpen lhon ahi ti chu iga phondoh kit u ahi. Aban le hiche kihong jing nalai ahin, koi tobang pan la nailou hon jong pan ilah jing uva, hapta khat, hapta kit sung jong hung kihong nalai ding ahin, hijeh chun hiche, QR code scan bol a jong direct a jong ipeh thei u ahi ti pa chu iga phon thei u ahi. Tuhin, i topic uva hung lut taleu hen. Manipur gamkai sunga MNYO tia kiminvo ho, Manipur Naga Youth Organization tia kiminvo ho hin tuni a hi demand khat ahin bol uvin, agangthei pena Naga area a BSF, CRPF ho, na, CRPF Cobra ho hi agangthei pena ki withdraw tauhen. Ajeh chu keiho gamsunga amahon gal kapna ding battlefield ti chu kikaptona mun tobanga agel uva, village guard ho hitia hi asuhgenthei jing uva ahile, hiche hi keiho dinga thilpha ahipon, keiho dinga kihinsona hung hah ding ahin, itiham khat na hitia tu chunga akithumpa hi nahsah louna anei uva ahile, mipin pan hung kila kit ding ahi ti ho chan geiya jong hi gihna abol uve ti ho jong chu mu ahin, tuletua hi Manipur Naga Youth Organization ho hin nasatah a athum u chu ahile, ka gamsung uva Cobra kiladoh hihen, kiladoh gangchal hen ti pa hi athum u ahin, ahinla India in tuletua hi gamla a galkap them, Cobra ho khel a hi um behseh lou ahin India gam a dinga chu. Ajeh chu Cobra ho hi alhangpi a gamla a thingnoi ho kap dinga training, special training apeh u ahin, hijeh a chu Manipur gamkai sunga jong tua hi Indian government in atam thei pen a CRPF ho hi ahin sol lut uva, CRPF khopi sunga veng ding, amaho Cobra ho hi thinglhanga gal kap ding tia hi asang tel tel a hi ahin lha lut u ahin, ahinla tunia hi amaho thil thu mo bang hi i vet na hile, jan hi dunga mi khat akap lih pi uva ahile tua hi agam sunga umlou dinga gihna abol ngam u ahin. Eiho nam sunga chu i vet na hile, Center Force ti talouva, State Force in eithapi na ho nasan gei jong hi, a State Force nodoh mala la a, eiho mama nasatah a pan kila a, Manipur government a dinga thingam leuva kipang kit ahin, hicho i gel a hile, jat dang nam dang ho pandan toh eiho pandan pa hi i vet na hile kile bul chat chat jing ji dan a hi akimu in, hijeh chun tunia jong hi ga ve leu chun ngampi la sei u ahin, Manipur Naga Youth Organization ho hin tunia CRPF Cobra ka gam sung uva na koi uva, Naga Village Guard ho aphat chenga hita eithapi na chung uva hi keiho ka lungkim pouve. Hijeh chun agangthei pen a CRPF Cobra ho hi Naga area a kona ki withdraw ta hen. Tu le tu a Naga ho mi gup kithana, civil mi gup kithana chunga jong NIA in jong nasatah a pan ala ding dol ahin, ahinla tua lhani lang hung val kigo ahitan, hung val jen ahitan, ahinla hichea jong hi NIA in tuni chan geiya imacha feedback umlou ahilouleh, kami kasao kithana chunga jong tuni chan geiya kholdohna imacha umlou hi keihon phamo kasauvin, hijeh chun tua jong hi Naga area a kona CRPF Cobra ho hi ki withdraw jing u hen, kami kasao mi gup eikithapi na hi May 13, 2026 lai peh ahitan, ahinla tuni chan geiya investigation phatetah a jong kibol lou, ahilouleh ginmo um e, suspect ahi tia akiman koima jong um nailouva, tohgon aum jing pa hi keihon kadei pouvin, hijeh chun tua jong hi Cobra ho jong kagam uva kona pot u hen ti hi amahon nasatah a thumna ahin bol uve ti chu ahin. Langkhat na Manipur Naga People's Front kiti hiche hi Meitei le Naga ho kithokhom a panla jing ho chu ahiuvin, amaho se jong hin tunia hi NSCN IM bel tah sangin NSCN Eastern Flank ho joh hi ana bel tauve ti jong hi mu ahin, tu le tu a hi NPF ho, MNPF ho toh hin NSCN Eastern Flank ho hi thakhat na um uva, pan ala uva, adehset na gasei dinga chu Ukhrul hihen Kamjong group area hijongle, hichea pan hala pen le Kuki chate aphat chenga attack bol a hin suboi jing ho chu NSCN Eastern Flank ho hi ahiuvin, alangkhat a MNPF ho hi ahile chun Meitei jong jao ahin, hita chu kipunkhom uva, pan ala u ahin, tua hi, hita chu amaho lungtup ahung kibah phat na chu, amani hi khatna umkhom a Eastern Flank joh a hi aum tauve ti ahin, NSCN IM hon jong nasatah a hiche Eastern Flank ho hi amaho toh pangkhom ding le amaho hin tosot dinga jong hi tepna anei jing u ahin, ahinla tuni chan geiya official tah a vang chu NSCN IM in, NSCN IM Eastern Flank in vang IM ka join tauve, ahilouleh IM ka lut tauve ti pa vang hi phatetah a kisei lou ahin, hijongle tu le tu a adinmun pau hi i vetna hile chun NSCN Eastern Flank ho jong hi leader thah hung kilheng a, hita chu a leader pau lamkaina a chu atumbeh a kivaipoh ding, phaigam sung sehseh a kivaipohna ding tohgon ho jong anei jing u ahi ti pa chu hetkhel louna diuva i ga phon u ahin, tua hi Taphou Kuki Youth Club in thusoh khat ahin bolna, hetsahna ahin neina khat ga ve leu hen. Taphou Kuki Youth in lhangsung mite a, adeh a Kangpokpi District sunga cheng ho henga hetsah nom chu ahile, i het ma bang u, ihet ma bang un, tu le tu a, tu le thu, ihet ma bang un, thu le la ahoilou jeh in, chenkhompi Milong te ho toh tuni a pat koiman Taphou khosunga thil le lo kipeh to, kilah tona bol thei talou diu in hetsahna le tepna kahin nei uve. Ijam tia alou theilou damdoi, lou le ai, kipeh to dinmun aum tah jongle, khosunga youth club ho toh kihettona, phalna inei masat diu, chujou teng le bou thil ikilah to diu ahi. Chunga kisei nahsah lou aum a, akimatdoh le achunga thu kisei ding ahi, ti hi Taphou Youth Club hon jong hetsahna ahin bol uve ti hi mu ahin kipa um lheh jengin, tu le tu a hi eiho hi alangkhat a ivetna hile chun igal ihin nei nau 2023 a pat a hi gave leu chun Milong ho le Tangkhul ho, Pangal ho akhantou dan dan u hi Meitei le Kuki kikah a hi amahon business phatetah a abol uva, cheng 10 man ho chu 100 a ajoh thei u chu. Na cheng 10 muna dinga chu 100 amu theina lampi u um chu. Hijeh a chu tua hi eihon amaho economic ichan ham khat a ikhantou sah uvin, eiho sung kah a ga kisei jongle amaho akhan, akhangtou jing ahin, hijeh chun tuni a jong Taphou Kuki Youth Club hon thuphon ahin nei pau chu ahile, igamsung, inamsung boina ho ihet soh keiu ahin, hijeh chun koitobang Milong ho thil le lo cho aum a ahile kiman ding ahi. Atatoh a gotna kipe ding ahi. Hijeh chun ahithei ahile koiman thil le lo kipeh to ahilouleh kisan to ti ho hi ibol talou diu ahi ti jong hi ahin phongdoh uvin, alou theilouva koitobang lou le ai ngaicha tantan aum ahi jongle, volunteer ho toh kihetto a, Youth Club ho kihetto a, Youth Club hetpeh louna a vang hiche ho jong chu ibol theilou ahi. Ahinla, Youth Club ho phatetah a ihetsah uva, kei kadam pon, hiche tobang lou hi ka order in, hiche chu kakilah lou theilou ahi ti ahile chun hiche ho jong chu ikihetto thei u ahi ti pa chu, Taphou Kuki Youth Club in thuphon ahin bolna ho iga tahlang kit u ahin. Chule janhi langa twilet jeh a mithi khat in anei pau chu ihet diu ahin, H Thang Johnson. Ama ana mollemna chunga jong chu mi tampi mun tina, kho tina tile hen authority jat chom chom, kiloikhomna jat chom chom hon mun tina hi camp kisem a, lui kinga a, hita chu pan kila a, along mudoh na ding te a chu pan ana kila ahin, hichea pan akila dungjuiyin tu jingkah lang chun along damsa chu ahin mudoh tauve ti jong chu mu ahin, hiche Thang Johnson long kimudohna chunga jong hi YPA hon jong phatetah in hichea pan ana la jing ho le genthei hahsatna ijat um jongle igam inam jat khat nam khat ucha khat ihiuve ti vetsahna a, khat le khat kingailu tah a pan ina lahna chung uva jong YPA in aboncha chung uvin, kipah thu ahin phongdoh uve ti jong chu mu ahin, hiche Lanvalui akhihna kom laitah a jong chu kol jat jat um a, hita chu afol jat jat aum jeh ahi, ama jong hi ana kihinso jou lou hintin, Pathen in alhagao hin mapui intin, chule a insung mite jong Pathen in lhamonna pe jing tahen ti jong chu achaina iga thum kit u ahi. Tuhin, Meitei gamsung neocha gasei u hitin achaina ding jong ahitan. Meitei gamsunga jong hi operation achelha jingin. Hiche operation abolnauva hi KCP mi thum le PREPAK mi khat ana mat be kit uve ti ho jong hi mu ahin, Meitei gamsunga jong hi aphat chenga Arambai Tenggol ho jong hi kiphin jing u ahin. Hita hi Center Force le State Force kitho a, imi isa ei engbol jing uva ahile lethuh taute ti ahin. Ahinla lamkai ho hin kilethuh henlang hile ajo lou diu. Amaho chunga Center Force hijat pi, tu le tua NIA case nei ho jong hi athip tabanga kigel ahin, a leader pen pa vohpi nasan gei jong khu NIA in arrest warrant apehsa ahitan, ahinla tuni chan geiya man theilouva um ahin, hiche ho tabang chu hung sosa ngen lang le, aban bana anou lou ahin lou diu hi ahet jeh uva chu khang ta diu te, chomkhat khang phot u hite ti ahi thipbeh a um u ahin, ahinla hiche chance la a chu tu le tua hi Centre Force le State Force kithoa hi operation combing abol jing uvin, operation abol jing uvin ahile, hiche na a chu tunia kiman PREPAK khat le KCP thum lang ana kiman kit ahi ti pa chu iga hetthem na diuva in seiyuvin, ihetthem diu tahsan in, tunia jat dang nam dang ho Centre Force hihen akoi hijongle, achung uva min itiham khat na thil khat ahin bol ahile, amipiu dingkhom uva, voice khat na, o khat na phatecha a, athil thum pau, aseidoh thei pau hi pachat um akisa in, hiche tobang hi eiho nam sungin jong ijil u ngai ahi. Na, ahilou pa chu thuchom ahin, ahinla athu a isei uva, hiche chepina dinga idinpi got ding pau chu poimo ahi ti chu iga phon thei ahin, amaho hin tua Kuki le Kacha Naga ho iga kiboi uva hijongle, Kacha Naga ho hin Kuki chate agamsunga cheng ho jouse nodohna dinga kho ijat ahin hal kit tauvam. Meitei ho hal keu hilouva tua hi amahon kho ijat in ijat ahin hal lhah kit tauvam na ihet soh keu ahi. Ahinla tuni chan geiya Kuki chaten hiche tobang chu kibol a, amaho igamsung uva nodohna dinga hi pan kila nailou ahin. Hiche ho hi ivetna hile, min eibolna ho hi, hitia hi ikhan uva hile, injo le ilhahsapna khat u hiding ham. Amahon agamsunga suhtheng ding eigot uva hile, eihon jong igamsung u suhthengna inei got diu hilou ham ti pa hi kaseidoh nomin, eiho hi ipha behseh uvin, aphatlouna ding khat na hi kiphaji, phatna dinga hi git a igilou ahin. Eiho sung sehseh ahi tengle, mi khat in thil khat ahin bolkhel jongle, gihna kibol a last warning ahiloule, hiche nahin vel bol le, atatoh a ti ho kisei ahin. Ahinla imelma ho hin, itobanga eibol jongle, last warning jong kipe khalou, ahilou vaile, hiche tobang nahin bol a le, hitia hi tohgon kanei diu ahi, hiche tohgon kinei pa hi, agangthei lampen a neihin peh lou uva hile tia deadline ho jong kikoipeh jilou hiche ho hi ilhahsapna khat u ahin, ahinla jat dang nam dang panlahna a kona jong hi kanam mite ho neokhat kijil u hite ti vang chu achaina pen a kahin sei thei in tin, tuni Kuki News in ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.